Hello Mising réngam, ngo Ongkur Kadang, nolu kala dung Kadang Edition lo, takam Kadang Edition lo kumluk sudung silok ané video sopé. Silo nolu médungaipé sokkédín bottan stage lopé okolopé, media dokolo gídun émmílo. Ngolu Bokakhat homosti lok Prakton MLA Jiten Gogoi sir ké ukum do media dokolo gídung, bíkké ao media émna. Odokké nolu sé kabegé dupé, bottarupé pandal motak, bojerungko taniyém goktak émdak. Édémpila ngolusin gídung silo media dokolo, first time ngo silo Ahom media doyé. Odokké nolumsin arang olopé gíyala léngkanné, nolum katoka sé pandal sém aradopé ngo gíyala gída. Bottarupé mota, odokké ngokké logor sin gídung. Sé kabek dupé bojerungko tani gídung, odokké silo reception dung émdak. Sé nolu kabek dupé koina dém na dora dém. So, katok. Bojerungko taniyé gídung, gíkumsula dung, botta bottan tani gídung, ngolu Bokakhat sok botta bottan taniyé gíkumsula dung, jihetuke ngoluk Bokakhat homosti sok dubarko bí MLA doka. Bí নিৰ্মাণ গোটৰ হৈ MLA sangka, bí খুব সমাজৰ ক্ষেত্ৰত airupé ainé agerém gerdagai. Odokké silo ngolu dokolo gídung, odokké supak dopolai. So, okokkom silo item itak jin, so nolumsin léngkanné, odokké ngolu item kídísém napopé. বিলাহী নহয়। এইটো ৰঙা। শিৱসাগৰ, শিৱসাগৰ মিচিঙে? অ, দিচাং। Vlog bonai dong dei. Nang lebih ala te. Ha, ngo irogin ke Bokakhat sok. Amin okkom ta nokké? Protik, oko jaga? Oh, nokké? Ha? Dinesh. Di okko ne de? এইটো কি ৰঙালাও নেকি? অকণমান দিম। Mising ni? Amin okkom tan? Manas Jyoti. Sivasagar haping. এইটো কি? এইটো কি? ব্ৰইলাৰ? নালাগে। এইটো মাটন। আচ্ছা, katok Pranjit, কেনেকুৱা লাগিছে? ভাল লাগিছে। ভাল লাগিছে। কি কি ল'লি তই? মই এইকেইটা মাছ। মটন লোৱা নাই? মটন। চব লৈছ? চব লোৱা নাই আৰু, বাছি বাছি লৈছোঁ। মই মটন লৈছোঁ, মাছ লৈছোঁ। চব ল'লে মানে মই চিকেন নল'লো, চিকেনটো অলপ কালাৰিং নাই হোৱা বেছি। Supak ekdom complete donga Pranjit. Dongabo. Ekdom adai ekdom. Logor sé datula dunggu. Ekdom khana moja ase ne. First time experience. Ahom বিয়া first time. Ahom বিয়া ফাৰ্ষ্ট টাইম, বেলেগ বিয়া খাইছোঁ বাৰু। ময়ো ফাৰ্ষ্ট টাইম খাইছোঁ আজি আহোম বিয়া। ঠিকে আছিলে বাৰু। So, building dé katok. Rai bottan building. Tu tala to dongko. এইটো VIP চাগে। হা? খালো, খালো। অ, চাবলৈ আহিছো। হা? ক'ত? অলপতে। নালাগে আৰু। Supak odokké reception solitila dung, sé present bom biné gítula gítudung, gift biné, sé katoka, dora dé na koina dé dung. Dora odokké koina dé dung. Sé kabek dupé, ngoluk porin dhatu bulusin gídung. Bojerungko tani gídung. Odokké aru yumé dosin party dotudung émda, yumé doposin dung émda. So longo dokké solila dung. Aké lamkolo tani gímangéra. Yumado bí abayaya taniyé. Sokké longé sokké solitro pémdak yumadopé. Bíro kato kangkan kangkan member gídung, kabé dupé nolu. So, kaporupé motak reception bikosé kato, dora dé koina dé. So, katok bojerungko tani gídung. Sé nolu kabék dupé, yumadok poribek dé, yuma so bojerungko tani gíyadung, sé katoka, supak khana solitiladung, dotiladung taniyé, nolu kabék dupé, bojerungko taniyé gídung. Present binné bidung, pindonné dodung, taniyong abong, pura gídung taniyé. Sé nolu kabék dupé, photo mariné maridung, reception soli binné bitiladung, tenné tettiladung, pura kapodung yuma sok poribek dé hoinoladung. Sé katoka dora koina sigro pakke bulu dotiladung, sogeng present bomna gítila jihetu gídung, bulu lar situladung. Sé Ahomor biya, mane dokímangai Ahom nok midangém. Silo first time experience ladung. Dopodagai kanang sin, thik thak, mutton dungai, odok ongo dung, chicken dung, odok oino oino item derko sin dung aru. Sé kabék dupé nolu, koina lilo photo marina maridung derko. Sé katoka.